Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fuller ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 8 April 2021. Batang berita, Sarawak Coast Guard deka megai tanggung pengawa nyaga pengelikun lebih 1.2 juta hektar kandang tasik negeri tu ke udah digazet. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg maya aum media udah bejadika SCG kemari madah, pengawa raban penerit adat nya seririh enggau Undang-Undang Ordinan Nyaga Jelu Siga 1998 enggau Ordinan Taman Negara enggau Rizab Rampa Menua 1988. Kawasan Taman Laut Marine Park yang ada. Simalajau National Park, Tanjung Datuk National Park, Talang Satang National Park, Miri Sibuti Coral Reefs National Park, Santubong National Park, Limbang Mangrove National Park, Bruit National Park, Luconia Shoal National Park. Jumlah keluasan National Park yang kita jaga ialah 1,243,726 hektar. Our marine park covers more than 1.2 million hectares. Nerang enggau silik agi bekaul enggau penumbuh raban nya, Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah, 5 iti penyangkai SCG deka digaga ba negeri tu nengah langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Kita akan menubuhkan 5 buah pangkalan untuk Sarawak Coast Guard akan dibina, iaitu di Kuching, Tanjung Manis, Bintulu, Miri dan Lawas di bawah rancangan Malaysia ke-12. Untuk latihan, latihan asas 1 minggu untuk Coast Guard di Sibu dan Miri dikendalikan oleh Pelita Mas Laut Sdn Bhd dan latihan seterusnya untuk pengendalian bot interceptor selama 1 minggu akan dikendalikan oleh pasukan Marine PDRM. Dulu agi hari tu, Direktur Unit Pengelikun Enggau Penerit Adat Negeri UKPN, Datu Doktor Chai Kin Chung, ba jaku ia madah, 9 buah kapal pematau dipelabaka dekat tembu digaga enggau cara berenggat ba tahun 2022 enggau 2023. Sebanyak 9 buah kapal ronda laju dijangka akan siap secara berperingkat-peringkat pada tahun 2022 dan 2023. Dengan perolehan aset-aset tersebut, Sarawak Coast Guard mampu memikul tanggungjawab dan objektif-objektif yang ditetapkan. Sepenembu pengerami berjadinya, Pegawai Pengelikun Cornelius Philip Aso Maya di Randau Mada, SCG dekat bekerjasama enggau agensi kebukai nerit ke adat nyaga pengelikun kandang Tasik Sarawak. Kita juga bukan saja membantu agensi-agensi lain, tetapi di samping itu kita menguatkuasakan ordinan yang telah diwartakan oleh kerajaan negeri seperti mana dalam ucapan YAB petang tadi. So peranannya adalah sejurus dengan apa yang objektif yang ditetapkan oleh Kerajaan Sarawak. Maya tu mega siku ari pemantu pengelikun Amzar Ahmad Tarmizi Madah, penumbuh SCG meri peluang ngagai ia nyaup negeri tu nyaga pengelikun kandang Tasik Sarawak. Saya amat berbesar hati dan berterima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Petinggi kerana memberi peluang kepada saya untuk menyertai pasukan Sarawak Coast Guard. Berita akan ketuk di Sibu. Menteri Muda Pelajar Sains Enggau Pansik Teknologi Doktor Annuar Rapaee udah nyuak ke saup ia sepenyampau RM50,000 ngagai Eduser Resources Sendirian Berhad UCTS di Lau King Hospital Memorial Museum kemari. Pemerinya dekat dikena nyaup ngadu ke pansik berjurai penemu serta pengawak berkaul enggau tuju ngemanah ke bangunan Lau King Ho Hospital Memorial Museum. Doktor Annuar Rapaee ti mega Menteri Muda Pengawak Berumah Enggau Pengerai Mensia Mayuh Sarawak Mada, bangunannya mega ulih nyadi ke bangunan pesaka alai perkaranya dekat dibantai ngagai Perintah Sarawak. Ba pengawak tu ia udah ngemata ke pengawak nyain sempekat MOA, UCTS enggau Lau King Ho Hospital Memorial Museum. Berita diteruskan enggau pengawak Upis Pemansang Industri CIDB Malaysia ngatur program begulai enggau kontraktor di Bintangor kena hari tua tu tadi. Chairman CIDB Malaysia, Insinyur Yusuf Abdul Wahab madah, ia berasai lantang ati medak program sarinya nerima sambut ke mana hari bala kontraktor. Menunjukkan bahawa minat pada para kontraktor Bintangor dan pekerja binaan di kawasan Bintangor ini sangatlah tinggi. Jadi mereka mungkin berminat untuk sama-sama mengikuti ataupun menjadi seorang kontraktor ataupun pekerja binaan. Jadi daripada kehadiran dan sambutan yang ada pada hari ini memang berjaya. Dan saya begitu berpuas hatilah dan bergembira sekali, dan saya dah maklumkan tadi bahawa dalam masa terdekat saya akan anjur satu lagi program di kawasan Bintangor, program kemahiran sebagai contoh, supaya akan dapat memberi manfaat kepada kontraktor-kontraktor dan pekerja binaan di kawasan Bintangor. Ia berjakut bunyinya maya diranda udah programnya tembu. Nambah kejakut ia, ia madah CIDB udah numbuh ke sistem binaan berindustri IBS ti ngelengkas ke agi pengawak ngagak bangunan serta ulih ngurang ke belanja projek lalu ngena teknologi ke pemaduk baru. Siku penyerta program Hanisa Maya Dirandau madah program ke diatur CIDB sarinya berguna benar ngagai ia ngau sidak ke baru ngepun ke pengawak nyadi kontraktor. Kami berharap program-program seperti ini boleh diadakan lagi di kawasan pendalaman-pendalaman kerana banyak sebenarnya kita mempunyai kontraktor-kontraktor yang ingin menceburi diri dalam bidang kontraktor di Sarawak tu. Bak program tu, Yusuf Timegak Kaban Parlimen Tanjung Manis Madah, Palan Servis Parlimen ia dia tu benung ngadu ke pengawak nyadung bantu pemakai ngagai tiap pintu ruang bilik di Parlimen Tanjung Manis. Ia madah bantunya disadung dikena nyaup ngelempung ke tatiang belanja ke ditapi rakyat dia ketegal penglekai COVID-19. Dan saya harap mereka bersabarlah menunggu giliran mereka untuk menerima sumbangan daripada kami. Sedang berjalan sekarang. Okay. Pengulu Kampung Melayu Bintangor Abang Hashim Abang Sulhi maya dirandau madah kediri berasai gagak hati ngau pementas perintah negeri lebih lagi ngagai Yusuf Empu. Saya berasa terharu dan ingin sekali lagi mengucapkan terima kasih di atas keprihatinan kerajaan yang dan YB-YB kita yang sentiasa ada untuk membantu kita dalam keadaan di mana kita memerlukan. Berita akan ketu. Lebih 100 ikut raban terabai menua udah ngenatai kediri nerima tucuk vaksin COVID-19 di klinik pengerai Lanang. Program tucuk vaksinnya udah berengkah diatur hari 6 tu tadi, nyentuh hari 4. Sidak kedatai itu ianya raban hari pasukan gerakan AM PGA, Agensi Pemunas Dadah Menua AADK, Klinik Luar Upis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh, Raban Pengetan Pengelikun Periman APM, ngau Upis Kastam Diraja Malaysia. Sidak kedir randau maya tu belak ngenatai ke jakut terima kasih ngagai perintah tik ngatur program meri vaksin COVID-19 dikena nagang penglekai igi penyakitnya. Nama saya Farhanuddin bin Abang Ujang. Saya daripada Presiden sebelum pergi Sibu, saya telah divaksin. Terima kasih kepada kerajaan negara Malaysia yang memberi vaksin kepada para seperti saya. Hai, selamat petang. Nama saya Abdul Hamid bin Ali. Saya dari pasukan Gerakan AM Veteran 10 Sibu Sarawak. Saya telah divaksin. Terima kasih kerajaan untuk pemberian vaksin ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat petang. Nama saya Hashimah binti Yaakob. Saya bekerja di Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Petang ini kami telah menerima vaksin pertama untuk frontliner Jabatan Kastam Diraja Malaysia. So, saya sangat berterima kasih dengan kerajaan Malaysia. Terima kasih. Nakak tu dulu edisi ngalih hari bergulai ngaku Crispin Fuller ngau bala kru Belitin. Berita keselik lagi tahu dipedak nengah semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.